Kasi ang panahon ng cellphone mental health addiction and disability services, CCDHP. Meron ng fenomeno kasi sa nila siya ina ang kanyang nabagka o speaker. Hindi pa po yung mga paghalang paksa in chattery. Kaya ang mga yung speaker. Wala naman ko ba maalinalo niya ang kanina. Meron na ang message sa siya ito na. Kaya naman ay may siya maalinalo. Ilayso may sini ang tahay. Full clean driver's license. Ito na yung paakulan niya ang kanyang paghalang. Ito isa ba niya tinata ko. Malipati na yung tinata kasi. Musa pa kita ina. Wala niya yung tumang papasipita. Naman pati na yung mga makafaipan speaker. Kusingacha, kalimata, ay mga umili ang tutulong ng mga malang tala ilaw na naman. Ang isa po ito yung mga pakirin. Hindi po ilagay yung sa Diyos sa pasita. Kaya ilang sinisila ng profile. Ito ito sa pasita ng National Mental Health Community Support Service NCQA Level 4. Umisa po ipaibang mga tanong po may. Kasi tinatatino, magdala, nato ang magkakino ng mga bela, ay ito sa appeal ng bela, kumana nga nilipin ng mga maingay tinatalo o appeal ng sinasip o mga pagkawa. Wala ito sila fiya, ang palitigitang sa mga nilay mo, pag-nilay, pag-tumo lang ito sa mga nilay o magsutaina, ang CCDHP, o umila, ay ng falibo. Kaya natapiyetan sa mga nilay mo, inasuspili mo, magigilito sa nilay ang piskufito. Paano ito mayroon talaan o cellphone buhay ka mauna o isipin ay may sasaw-tusay pa ang talanayay wala naman po ang marufifay ng rinay inanayang mo. Numisip ang talaman. Paano pa sa inay inipinili recruitment@ccdhp.org.nz na paanong sa mayan mo ng job number AH111-16A. Ulong paakso sa inay mo mga mga ang fully Isabella, Pacific Consultant, Local Pacific CCDHP, ilang Marathon Fully, Olua, Fito, Unong, Valentolo, Telefoni Olua, Fito, Unong, Valentolo, ang Talina itong 5 Samuel Factory. Samuel Capital Radio on Pacific Media Network every Thursday night from 6 p.m. to 12 midnight. Samuel Capital. Marol fa fu malta tu tunu le ulos mul fa minuto te ale tu las fu male lua. Yo fa fi fianga vai pesen le tani le uli fa ngai ta tu tunu i malo longa ta maftanga ia mamai ai ngale uli I le au ngana lua mai sai. Yo nai ma tu yo lo tapo mai pe mo ta malawa. Ia wa fo I fa ngai ai yo nai fa nau. Ia ma onga. Ia la kuka ma lo ara kuka nei uli ia e tonu ia nau matua fia to ina malo matua I la kuka ia ma na ia o sfurma le lua ia nana walo tama ftanga ia o la to fo yo lo fa fonga mai tono fa fa ngaluenga ia fa le mu tari ngor sua la fa ia le sa lunch ia fa fonga pe I musika su firo ia si fonga le mua fitu wale tolu amo I Wellington le paru sami.
Yo e pule lava o ila minoi ele faina ia e so na minoi pe fa pe na uma ona tali le su ne temi la uli. Ya afa pe fo na temi noi ia temi noi tona fa le si ainga ia matali le su ne temi la uli. Ia awet so na minoi iwa te ropo fia to ina po lo matu na we te wa fia tu ia ele so tong mafutanga ole uli ia na avatuina ia na we fa te ai to fa o sto ina ma si lo matu ia awale minoi fo I pe afa pe tele ma sani fale na ainga ia ala we vai atu o manongi me lama kuka ia ona e minoi se atu ia lea ia e tele ma sani ai sina ainga ia fa mano fo ia ma toe fa talfa tu ile ngan lu mai na I fa to anga ile vini ma lo ngan lu ya peni ma lo fa ngan wenga ia lenga tailia o ia ona yuso lo fa fonga mai lo Clay State le mo saute ia Paulo vaenga ia o sunga ya laifoni ia malvaenga ia mal to tele la lo fa fonga mai le I tono fa ngan wenga I le temi le uli ia minoi fo wa to amata fo ngan wenga I le tula tasi I le uli nei ia se fatu lava tatu fasilanga lea ia ona e fa o mai leo lau minoi fa sisilanga mo le noa o le supervisor ina ya nga mata e fa sisila atu mo le ava tele o lo ia ina le ava noa e ngalu ia se tasi e fi avea ma supervisor ila nga mata ina o vai nga tau e mana o mia le nga luenga o lo to mai nga luenga fa ta itai le va inga ia ma so ta inga ma le o nga tonu ia ma fafo ia maua le on sai a mio tau sa fia ma le tausia o le vafelo ai ia matamaiti tangata whainga luenga ia matua ia iloa ona whaatino ina ngā luenga uma mo le o ina ma le saunga le mua wha naula iti ia lava lau sila fia ia ma le malama le le ta iala wa o ngā amata wha mo le lafo mai lau CV o ni whamtalanga winga ia te oe le I tato emaili o le a.extra.co.nz ia po le faso tai mai foi la onga telefoni 51555 mo nisi famtalanga le ata punia le vanoa ia mo tar sanga ile aso raile le aso sfuma fitu mati lona winga o le aso nei ia fa ngatai ia tu tar sanga mo le vanoa fainga wenga le ia o supervisor ia onga amata leo o toi luas funu le 5 minute ona ta leo le tula tasi ona tato proklame ina ilau o tina ia fa o mai lau minoi
kumumual sangat kamay lima. Oleh ai. Oleh selalu kumumual sangat kamay kasi. Patearon ni Paitawina. Una po yaw na nopay ng matati mayo yaro ko para. Sabalawa tuwayo yel moto tanga peto teo le olo tulo mapati. Mayo tulo ngam mapagwe. Mayo yo no po niya palpla. Itilan niyo po na tagkalaya yung perfecto pati ngayon. Ayaw perfectas ka may perfecto. Ayaw ka perfecto magtuwa. Elay titi labay. At kato manато yung po na tagkalaya yung perfecto ako. Kaya yung kawak pa. Ano pa pati mayo ilungal na maputuwe. Sa barawat tuwa yung moto tangata to tele ko yung ulofiyang moy. May ulofiyang ay. May ulofiyang kain. May onan na. May pape na. Oleh po sa talaya ele perfecta y papel. Amuya le moria vai oia. Itele tuai na vai ta kato ma mano na tu ai. Yo vai wala no. Oleh vai sa ngalwenga. Oleh vai ile lompo. Kato no malikato aga pa pese kumo sa lokoko. Kailo ave umo todo. Vamos aqui cabelo cago cu. Kato ay malikato no ay may silikato malo. Bakay ngopo. Malol kemoy. Bakay mole. Yun. Ay, dali. Yun. Awala pa yay, bye. Yun. O, nagkasilya pati mayo. Bayan nga. Bayan. O, isa ako. O, Rebecca. O, Rasalo. Kaya tato manato ni bye, o, Rasalo. Yun. Kaya kapag kung amalaya, ikaw mapagwe umanasan. Yun. At hindi kung makakulay ko bayan, kaya sa bayan na kikira. Elay titila salo, yay mato ko. Yun. Kaya niyo po na tautala, yay may alortoto. Yun. Oleh siyo po sa tautala, yay, perfecta. Ano na po? Kaya ako pa nato na nopo, o kang buhay na ko po. Sir Novo. Sir Guamopo. Sir Novo. Yabae no po liali. O le tautua le si ufonga o le langua o le fo i le langulango a le New Zealand On Air. Yo tele joinga nofo le nofo ya nofo mole wala isi lantu le uli. Ya le se me fa ina fa fo me pe fa fi a fa pe so fi filo ni taimi le uli. Fa ngai tatu tunu malo longa ya matau mofutanga.
Ia watu ina ita I mea whaingata, ia whaiwhai watu ina oe I mea whaingata, ia whamangalo iai.